Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebab yang keenam, bahwa merasa oleh seorang hamba dalam jiwanya akan permulaan takabur dan keras kepala dengan sebab lama masa sehat, maka meninggalkan ia akan berobat karena takut daripada bahwa disegera akannya oleh hilang sakit, maka membiasakan akannya oleh kelalaian dan takabur dan keras kepala, ataupun panjang angan-angan dan melambat-lambatkan taubat pada menempel segala yang telah luput dan mentakhirkan segala kebaikan. Sebab nyang keunam, ureuëng han tém meuubat, geurasa lam até gobnyan keuneuk-keuneuk teukabô ka mulai bacut. Nyang gob peugah kheun, nyang nyoe jih nyang gobnyan peugah. Nyan definisi nyan. Sabab ilôn uroe jih lôn pike ureuëng teukabô geutumpang keuieng geujangak watée geujak. Meunoe geujak ureuëng teukabô. Meunan lôn pike. Dudoe kon, adak lukhup saleh keudeh. Meunyoe lam até gobnyan nyang gob peugah kheun, nyang gobnyan peugah nyang nyoe nyan keuh. Watée leumah ureuëng, geucruek watée tanoh. Kon hanya geubri saleuem, dum na geuhoreumat ureuëng laén. Tapi lam até geuh, sabab nyan masalah peunyakét até, batar, menolak kebaikan. Di ureuëng nyang tulak keubeunaran, asai buet gob mandum hana beutôi, gobnyan nyang beutôi. Ata na kitab. Asai nyang meukaleueng ngon kitab, baca nyang beutôi kitab. Soe nyang meukaleueng ngon kitab, keunong mandum. Jadi, teurasa lam até gobnyan ineuk beudôh batar, teukabô, tughyan, keras kepala, nyan teumon iti. Meugeutinggai teuk, ya, jadi ureuëng nyang na sifeuet nyang hana gét nyan geutinggai cit meuubat, nyan taeun teuk tapeusafat. Sabab tinggai meuubat na nyang gét, na hana gét. Karena geutakot bagah hilang peunyakét, keumbali lom, oh, nyoe berarti gét. Meunyoe bagah puléh, keumbali lom, batar bunoe, tughyan. Wa tulil amal ka geutamah lom, meunyoe puléh, keumbali lom lalai, teukabô, keras kepala, panyang angan-angan. Taswif fit tadaruk faid, geupeusingoh-singoh meunempel nyang luput, na seumayang tinggai hana qada ilée. Geupreh watée ka leumoh, sabab geupeugah meunyoe ka leumoh jeuet taduek, han ék tadong. Geupeusapat geudeh. Keunan na pikeran meunan. Nyoe jinoe taqada payah tadong. Taqada watée han ék tadong jeuet sira duek ka bagah geupeugah. Meunan mantong. Padahai tu keudeh ka han ék lé enteuk. Ta'khirul khairat. Ubena keubaikan. Na ureuëng pakat sulok bak ilée bah. Teuka umu-umu 60 singoh. Jinoe kan lheueh tasulok kali desya teuh lom teuk bah tapeusafat desya di lé mandum. Karena pakon lagée nyan pemikiran geuh, karena sehat itu ibarat daripada kuwati sifat. Makna sehat, seluruh sifat geutanyoe mantong normal. Dan dengannya sehat sifat, kuat sifat, terbangkitlah hawa. Ya. Efek samping jih. Karena kuat sifat, ibeudôh keinginan, dan bergeraklah segala keinginan dan mengajak ia syahwat kepada maksiat. Bermula sekurang-kurangnya maksiat bahwa diseru oleh syahwat kepada menikmat-nikmat pada yang mubah-mubah. Pajoh lé beulukat kuah tuhen di gaga kan. Singoh ka lé mi bieng. Tiep uroe pajoh mi bieng. Meunyoe tiep uroe nyoe kiban. Hai tanyoe na cit, lhèe-lhèe buleuen sigoe. Meunyoe na pih meunan, soe bayeue gohlom kan? Baik, na bahaya, na efek samping mi akhé nyoe. Sedangkan atra-atra nyang mubah hai mi bieng. Wa huwa tadyi'ul awqat. Tana'um dengan mubah kon hareuem nyang tapajoh, membuang-buang waktu dan mengosongkan waktu untuk laba nyang rayeuk pada mukhalafah nafsu dan melazimi taat. Nyan ban geubanding, ketimbang taduek phon tapreh ilée peugét mi, nyan lheueh tapajoh ka han ék tabeudôh, habéh watée inan 2 jeuem, nyan rot nan geurugoe. Padahai meunyoe tagunakan watée 2 jeuem nyan untuk seumayang, meuratéb, iktikaf, cukup le pahala. Dan apabila neukheundak lé Allah deungon sidroe-droe hamba akan keubaikan, lam yukhlihi, han neupeusunyi ia Allah akan nyan hamba daripada tanabbuh, teuringat dengan segala penyakit dan musibah. Ciri-ciri seorang hamba geuiradah keubaikan lé Allah, watée hana sakét, susah teuingat geuh pajan sakét lom. Ban ka puléh saboh peunyakét, teuingat lom pajan sakét, sakét lom. Lheueh seuleusai satu musibah, teuingat geuh lom pajan lom musibah. Nyan tanda ureuëng nyan geukeundak lé Allah keupada keubaikan. Tatamah lom idéh, "May yuridillahu khaira yufaqqihhu fiddin." Walidzalika qila, karena demikian ciri-ciri geuiradah keubaikan lé Allah keu sidroe-droe hamba, geupeuingat seulalu deungon sakét dan musibah, la yakhlul mu'min min illatin. Hana sunyi seorang yang beriman daripada penyakit, au qillatin fi malih. Peunyakét ngon niet. Peue niet payah tanyong. Niet harta. Hék geumita han meurumpok atau lheueh geurumpok ka icok igob. Au zillatin, keuhinaan. Nyang keu tanyoe watée peuhina ragoe bék susah teuh. Hana peue-peue ka ipeuhina, ka keuh hina untuk mulia, kon untuk hina sabe. Sabab buet gét tapeubuet dipeuhina lé ureuëng nyan hina untuk mulia lagée biri. Nyan kon surot untuk mengalah jih, icok eu. Tapi karena lawan jih kaméng, ipike lé kaméng hana jadeh. Hai kai surot, dikeubiri pih meunan. Ipike hana jadeh, kai beudôh. Dan dih surot nak saban ngon jih. Mana iteupeue nyang kaméng, undang-undang kaméng meunyoe mupok beudôh. Nyang surah apa nyoe, surah pusaka. Nyang jeuet taboh-boh. Au zillah, hina. Jeuet tatamah keudeh, nyan tanda mukmin nyang sempurna. Na sakét, na gadôh harta, na dipeuhina lé gob. Dan sungguh diriwayat orang bahwa sungguh Allah Ta'ala neukheun, "Al-faqru sijni wal maradu qaidi." Keufakiran itu kerengkeng lôn dan sakét nyan borgol. Ulôn tahan dengannya tiap-tiap, baik dengan keufakiran atau dengan rasa sakit, siman nyang ulôn cinta daripada makhluk lôn. Nyan ban neuéh lé Allah Ta'ala. Tanda geucinta keu sidroe-droe ureuëng, geupeugasien, adakala geupeusakét. Nyang gét that sayang geupeusapat bandua. Péng hana, sakét lom. Mudah-mudahan hana peue-peue inoe nanggroe geutanyoe kana pengobatan free. Maka apabila na ia hamba dalam sakit, ditahankan daripada tughyan dan giduek maasi. Ya. Teuh tanda kasih sayang Allah. Oh, watée sakét, hana lé kreueh ulée ka seumati. Peue geupeugah lé ureuëng nyang peugah, miseue trok teungku peugah nyoe, bék tinggai-tinggai lé seumayang, gét. Nyoe bék lé nyang meu'en ban, gét. Mandum gét ilée siat. Rukuk maasi hai ka teungoh sakét, pane maksiat teuma. Mungkin karena boh-boh sabah lom bak jaroe. Maka, mana ada kebaikan yang lebih di atasnya? Nyan watée geutahkek, rot teuh wajah Allah geucinta, oh geubi sakét dan geubi fakir. Nyan keuh wajah jih. Tikun-kun hana maksiat lé watée ka sakét. Dan hana sepatutnya bahwa berbimbang ia seseorang dengan obat, pengobatan. Orang yang takut demikian atas dirinya. Meunyoe tanyoe takot keumbali lom maksiat, kreueh ulée watée puléh sakét, nyan piôh siat bék lé meu-ubat. Fal afiyah fi tarkil ma'asi. Maka ubé buet nyang hakikat afiah bak tinggai maksiat. Kena sehat wal afiat. Nyan keu makna jih bék sakét. Bék na peubuet maksiat. Cuma meunyoe bagi ureuëng nyang ka lagée nyan, meupiôh bak maksiat deungon sakét, deungon hana péng. Nyan hana péng hana ka geubeudôh beurangkat aju. Ho, bak lapak judi gitu. Agak-agak hana péng. Maka sungguh berkatalah sebahagian ureuëng arif, bagi seseorang insan, "Bagaimana, adakah kamu sesudahku?" Ureuëng arif ka treb meupisah deungon sidroe manusia, watée meurumpok nyan geutanyong, "Kiban gata watée hana lôn?" Qala, "Fi afiyatin." Geujaweueb, "Fi afiyah." Sehat wal afiat, meunyoe bahasa tanyoe laju. Geukheun lé ba'al arifin, nyan geuneuk tafsir kata-kata afiyah. Jika adalah kamu tidak kamu maksiat akan Allah Azza wa Jalla, maka kamu dalam afiyah. Nyang geulantoe geuneuk peujeulaih, peue jawaban gata fi afiyatin hantom sakét? Meunyoe hantom sakét, salah. Nyang beutôi fi afiyatin hana pernah maksiat kepada Allah. Wa in kunta qad asaita, fa ayyu da adwa minal maksiyah. Dan jika adalah gata, sungguh gata maksiat akan Allah, maka mana ada penyakit yang sangat kronis daripada maksiat. Ma ufiya man asallah, tidak afiat orang yang maksiat akan Allah. Jadi geutahkik di mana afiat di ba'al arifin bunoe. Meunyoe lam taat, nyan beutôi afiat, tapi meunyoe maksiat, nyan penyakit nyang paling kronis. Hana afiat ureuëng-ureuëng nyang maksiat kepada Allah. Berkata Ali karramallahu wajhah, tatkala melihat ianya Ali akan hiasan kelompok Fir'aun di nanggroe Irak pada uroe raya. Nyan nyang ka gét. Saidina Ali di nanggroe Irak kalon di uroe raya awak Nabti, ureuëng peubuet maksiat nyan. Qaumun min ahlil ardi, saboh kaum daripada ahli bumoe. Nyan na maksud nyan ahli bumoe tertentu nyan. Cukup brat dipeugét hiasan uroe raya. Ma hadzal ladzi azharuh? Geutanyong lé Saidina Ali, apa ini alladzi yang dipeudeuh-peudeuh lé mereka itu akannya? Nyan peue atra? Geujaweueb lé mereka itu para sahabat, "Hai Amirul Mukminin, ini hari raya bagi mereka itu." Oh, uroe raya awaknyan, keu uroe raya tanyoe. Uroe raya keulompok Nabti. Faqala, "Kullu yaumin la ya'sillah azza wa jal fihi fahuwa lana aidun." Kheun Amirul Mukminin, tiep-tiep uroe nyang hana maksiat Allah Azza wa Jalla dalamnya uroe, maka dianya uroe nyan keu geutanyoe ureuëng Islam itu kena dalam Durratun Nasihin. Limong boh uroe raya keu geutanyoe ureuëng Islam, kan Idul Fitri dan Idul Adha, termasuk di dalamnya uroe nyang hana geutanyoe berbuat maksiat. Wa qala ta'ala, keudali geuba kheun Allah Ta'ala, "Mim ba'di ma arakum ma tuhibbun." Daripada sesudah ma nyang geupeukalon, ya Allah, akan kamu barang nyang kamu cintai. Kheun ki al-awafi, makna ma tuhibbun, itulah awafi. Makna awafi nyang geumaksud bunoe sejahtera daripada berbuat maksiat sepanjang hari. Innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Bahwa sungguh insan sungguh keras kepala bahwa melihat dirinya telah kaya. Ureuëng le harta timbullah keras kepala. Maka geubi gasien mangat bék kreueh ulée. Wa kadzalika idza istaghna bil afiyah, dan meunan cit kreueh ulée apabila kaya dengan kesehatan, hantom sakét. Le péng pih kreueh ulée, hantom sakét pih kreueh ulée. Dan berkata sebahagian ulama, hanya saja berkata Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la," litulil afiyah. Karena treb dalam keadaan sehat, hantom sakét-sakét Fir'aun, hingga troklah dosa yang paling rayeuk, mendakwa dirinya sebagai Tuhan. "Ana rabbukumul a'la." Karena Fir'aun itu piôh 400 tahun tidak pernah pening baginya kepala, dan tidak pernah demam baginya oleh tubuh, dan tidak pernah keluar di atasnya oleh peluh, maka mendakwa ia akan ketuhanan. Semoga Allah memberi laknat akannya Fir'aun. Amin. Dan dikala mengambil akannya Fir'aun oleh syaqiqah pada satu hari, nyan bagian penyakit nyan. Waj'u nisfir ra'si, sakét siblah ulée, migrain. Kon mi goreng, keunan sambung mi goreng. Karena lam ulèe gobnyan nyan. Nyan mantong kon saboh ulèe sakét, siblah mantong. La syaghalathu anil fudul. Sungguh jipeugadôh peureu'un nyan daripada nyang hanjeuet keubuet. Ét sakét ulèe siblah mantong hana lé laloe deungon atra nyang hanjeuet keubuet leubeh-leubeh daripada dakwa droe Tuhan. Di hana berarti hana geubi lé Allah. Meutrok teuk atra nyan. Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Perbanyak olehmu daripada menyebut yang meruntuh kelazatan." Nyoe bak tafsir nyoe na antara laén kheunki demam. Demam nyan adalah SMS kematian. Demam nyan rasul mati, artinya peringatan. Utusan mati, ilikot trok mati, yue jak demam ilèe. Nyan tafsir hadhimil ladzat. Fahuwa mudzakir lahu, maka dianya demam itu ureueng yang memperingati baginya mati. Wa dafi' li taswif, dan menolak bagi taswif, peuntrek-entrek untuk mengertel segala yang ketinggalan. Nyan na ureueng salah surah nyan, "Aksiru min dzikri hadhimil ladzat," geupeugah dikeue wirid maté nyan. Maté, maté geutanyoe, maté, ka geupeugah keu lagu. Supaya meungaleur taseubut-seubut maté. Watèe geutafsir deungon geuyue peule seubut maté, kon seubut hinan ingat. Ingat pih kon hanya mengenang mati, mempersiapkan, persiapan untuk menghadapi mati. Ha, tu. Salah surah lain. Qala ta'ala, "Awala yarawnahu annahum yuftanuna fi kulli 'amin marratan aw marrataini tsumma la yatubuna wa la hum yadzakkarun." Adakah dan tidak memperhatikan oleh mereka itu bahwa sungguh mereka itu difitnahkan dalam tiap-tiap setahun satu atau dua kali, kemudian tidak taubat mereka itu dan tidak mereka itu mengambil pelajaran. Sang kafé nyan. Kafé nyan sigoe, dua goe, na sabe sakét. Padahai nyan adalah peringatan. Tetapi awaknyan tetap tidak menerima peringatan. Padahai sakét nyan adalah peringatan daripada Allah. Nyoe na tafsir. Kheunki difitnah mereka itu dengan penyakit yang tidak menyadari oleh mereka itu dengannya penyakit. Nah, penyakit nyang hana idhèe. Wa yuqalu, dan na dikatakan orang bahwa su hamba apabila sakit, dua kali sakit, kemudian tidak tobat ia, berkata punya oleh Malik Maut. Dua goe sakét ka hana sadar lom, hana itô, geukheun lé Malik Maut. Tapi sayang, kheun nyoe nyang hana jideungoe nyang keudéh ureueng nyan. Soe sit deungoe? Manok, mi, ya. Keumeunang peugah? Ijak mi, ijak klik-klik keunan, hana teupeu, pike pakon klik mi, ya. Deuk ai, padahai kon. Ih, Malik Maut ka kirém SMS. Mak HP jih hana aktif. Peue asoe SMS Malik Maut? "Ya ghafil, ja'aka minni rasulun ba'da rasul falam tujib." Hai ureueng lalai, telah datang akan kamu daripada lôn oleh utusan sesudah satu utusan, maka tidak kamu ijabah. Nyan keuh, berarti geupeugah keu gob, payah taingat keudroe teuh. Watèe ka sakét, nyan adalah SMS Malik Maut geuajak untuk taubat. Ka dua goe sakét, ka beungèh, ka dua goe kukirém SMS, hana kateurimong. Wa qad kana salaf lidzalik yastahisuna idza kharaja am lam yusibu fihi binaqsin fi nafsin aw malin. Dan sungguh adalah ulama jameun hana seunang até apabila lewat thon, tidak pernah musibah mereka itu dalamnya thon dengan kekurangan pada jiwa, hana maté aneuk, hana maté peurumoh, atau harta, hana gadôh silop. Wa qalu la yakhlu al-mu'min fi kulli arba'ina yauman ay yurawwi'a raw'atan. Hana sunyi seorang mukmin yang sempurna dalam tiap-tiap 40 hari bahwa susah satu susah. Nyan nyang beutôi. 40 uroe beuna saboh susah. Atau yusab bi baliyah, atau dimusibahkan dengan satu-satu, engkau bèk seunang até, 40 uroe beukana nyang susah. Sehingga riwayat orang bahwa Ammar bin Yasir geumeukawen ia akan sidroe ureueng inong, maka tidak pernah sakit ianya perempuan, maka geutalak ia akannya perempuan. Ureueng saleh watèe meurumpok inong hantom sakét geutalak, tanyoe kon, nyan nyang tatiok keu peurumoh. Hana habéh péng ba rumoh sakét. Di ureueng awai nyan nyang geutueng keu peurumoh. Jadi hana payah lé geuibadat kan nyan. Jak mé-mé nyan bak rumoh sakét. Dan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam Ditawar orang di atasnya akan seorang perempuan. Nabi mangat gobnyan hana geumita ureueng inong trok. Fahukiya min wasfiha, maka dicerita orang setengah daripada wasafnya ureueng inong bunoe hatta hamma ay yatazawwajaha. Sehingga rencana Nabi buat meukawen ya Nabi akan nyang ureueng inong watèe peugah nyang gèt-gèt, sang ka jadi. Na ureueng peundapat ki bak sagoe bak binéh pintoe geuduek. Innaha ma maradat qattun. Itamah lé ureueng bak sagoe. Nyan Rasulullah kan deungoe nyang gèt-gèt, nyoe na bacut bak lôn, seulama udép hantom sakét. Faqala la hajata li fiha. Geuseuôt Nabi meunyoe na hana peureulèe lé lôn keu jih. Bak peureulèe mita ureueng inong nyang na sakét. Dan menyebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-amrad wal auja' kas-sida' wa ghairi. Bermula kata-kata amrad dan auja' itu contohnya seperti pening kepala dan lainnya. Maka berkatalah seorang laki-laki, "Wa mas sida', apa itu sida'? Ma a'rifuhu, lôn hana muphom sida'." Maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ilaika anni ab'id." Peue komentar lom, barang siapa berminat memperhatikan kepada seseorang daripada ahli neraka, perhatikanlah kepada si ini, kheun ka gèt. Ka gèt. Meunyoe ngon Nabi lagèe nyan kiban ka? Ahli neraka. Droe-droe dang trok uroe akhirat, neuneuk kiban ureueng nyang calon neraka jeuet meunan kheun? Nyoe pat. Wa hadza li'annahu warada fil khabar. Pakon lagèe nyan? Ureueng nyang tanyong hana turi sakét ulèe, geupeugah asoe nuraka, karena na datang dalam satu hadis, "Humma haddu kulli mu'min minan nar." Sijuek seuuem nyan jatah tiep-tiep ureueng mukmin daripada nuraka. Jadi ureueng mukmin teungoh watèe tamong lam nuraka, siksaan jih nyan keu sijuek seuuem. Maka meunyoe donya hana geuturi nyan, berarti nyan calon ahli nuraka. Ka meusaho keudeh mandum gobnyan. Hana geujok ubat cut hinoe di dunia. Dan dalam satu hadis, Anas dan Aisyah radhiyallahu anhuma, orang bertanya, "Wahai Rasulullah, adakah ada beserta orang syahid pada hari kiamat selain mereka itu?" Peue ureueng syahid, ureueng nyan tok peue na meujampu ngon ureueng laén? Geujaweueb lé Nabi, "Na'am, na, man dzakaral maut, ureueng nyang geuingat maté tiep uroe 20 goe." Jadi ureueng nyang teuingat maté tiep uroe 20 goe nyan saja ureueng syahid. Ma ureueng teungeut siuroe 20 goe nyan ho. Dan dalam lafaz nyang laén, "Allazi yadzkuru dzunubahu." Makna nyan berarti tafsir nyan. Peue makna meuingat maté? Ureueng nyang ingat dosa. Maka menggundah ia ingat dosa, akan nyan ipeugundah gobnyan. Dan tidak ragu pada bahwa sungguh mengingat mati di ateueh ureueng sakét itu aghlab. Biasa meunyoe ka sakét nyan teuingat maté, tapi meunyoe trok bak tingkat nyan han teuingat keu maté nyan hana peugah lé. Maka manakala bahwa banyaklah faedah-faedah sakét, berpendapat nyoe satu jamaah tinggai hilah pada penghilangnya penyakit. Karena le that faedah sakét, meunyoe meunan, oh sakét tanyoe bèk tapeugadôh. Karena geukalon oleh mereka itu, bagi diri mereka itu ada tambahan, na faedah padanya sakét. Kon dari segi geukalon tadawi itu kekurangan. Kon karena meuubat nyan kureueng, tapi karena bak peutheun peunyakét na kelebihan. Wa kaifa yakunu nuqsanan? Pakriban tapeugah berobat itu kekurangan, padahal sungguh memperbuat demikian berobat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di bak Nabi na geumeuubat. Ureueng hana meuubat nyan kon geuanggap meuubat nyan kureueng, tetapi karena na leubeh bak peutheun sakét bunoe, yaitu untuk tebusan daripada dosa. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.